warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin sidang jamaah zikir dan juga salat Isya secara berjamaah yang ulôn tuan muliakan. Ban bandum ubena jeuneh pujoe tapuwoe keu sidroe Po teu Allah, di mana nikmat Allah bak malam nyang mulia nyoe adalah nyang paleng hebat, yaitu Allah mantong neubri geutanyoe beurada dalam keuadaan beriman dan dalam keuadaan Islam. Tabandingkan ban mantong keujadian di Aceh, aneuk Aceh nyang rela meninggalkan agamanya demi péng nyang na bak kafe. Alhamdulillah, aneuk tersebut akhé tacako balek, tapeutamong Islam keulayi. Alhamdulillah, geutanyoe bak malam nyoe mantong meuiman keu Allah, mantong na meuagama deungon agama nyang seubeunarnya agama, yaitu Islam. Kemudian, Allah bak malam nyoe na dua boh nikmat nyang paleng beurharga, yaitu nikmat taufik dan hidayah. Nyoe malam nyoe tajak keunoe, tatem keubah rumoh, honda lam rumoh tagunci, tajak keunoe meulasah, tajak ikuti acara zikir dan tausiah nyang jroh bak Allah, walau bak manusia laén dianggap nyoe buet hana muphom jam, tanyoe tatem jak keunoe, nyoe kareuna taufik dan hidayah Allah. Seandainya Allah hana neubri taufik hidayah, adak rumoh di sampéng meulasah nyang keunoe han trok. Jumat, kamoe agam wajéb jak, rumoh di sampéng meuseujid, Jumat teutap jumusnya tak nampak. Rumoh di sampéng meulasah, malam Jumat na majlis taklim. Meunyoe Allah hana neubri taufik hidayah, han meugrak tuboh nyan bak jak beuet. Teungku, meunyoe meunan hana tasusah lé. Hana ijak Jumat karena hana taufik hidayah. Benar. Tapi nyang yö tanyoe, pakon Allah hana neubri taufik hidayah? Nyoe nyang yö. Maka, nyang ka trok keunoe malam nyoe, Tameulakée bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubri, ya Allah, nikmat taufik hidayah nyang ka na bak pribadi-pribadi kamoe, bék neupinah nikmat nyan seulama nyawöng mantong dikandong oleh badan. Amin. Dilikot nibak nyan, nikmat nyang paleng rayeuk neujok lé Allah lom adalah nikmat keuseuhatan dan nikmat keuseumpatan. Insya Allah, eunteuk akan tabahas dalam pembahasan tausiah juga menyangkut dengan mensyukuri nikmat. Eunteuk tajelaskan lebih panjang lebar. Kemudian seulaweuet meutangké deungon saleuem tameulakée bak Allah beuneuputrok kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada al sahabat beliau, kepada tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh muka bumoe nyoe. Umi, Abu sekalian, abang-abang lôn, gurée-gurée lôn, lôn neuk tanyong bak droeneuh, na tudum droe ulama meuninggai 3 buleuen nyoe? Nah, nyang hana deungoe lôn peugah. Dari buleuen 11 sampoe buleuen 12, dua malam sigohlom gerhana. Dari awai buleuen 11 sampoe tanggai 25 buleuen 12, 10 droe ulama neucok lé Allah. Buleuen 1 Januari, limong droe ulama neucok lé Allah. Bacut kureueng, kureueng leubeh, 15 droe ulama nyang neucok lé Allah lam hitongan 3 buleuen. Meunyoe pribadi geutanyoe bak malam nyoe tateupeue ulama neucok lé Allah hana weueh até, tateupeue ulama geucok pulang lé Allah hana meurasa susah, tateupeue ulama nyan hana lé ka geucok lé Allah, tanyoe biasa mantong, tanyoe rilek mantong, nyan pribadi tanyoe nyan bak watée nyan adalah pribadi nyang munafék. Lôn ulang, meunyoe geutanyoe hana seudeh, meunyoe geutanyoe hana weueh, meunyoe geutanyoe hana susah deungon neucok pulang para ulama, nyan pribadi geutanyoe pribadi munafék. Soe peugah? Nabi. Neudeungoe lé watée bak awai buleuen 11, nyang phon that neucok lé Allah, Abon Singgah Mata, Aceh Utara. Gohlom seugeujôh Abon Singgah Mata neucok lé Allah, Allah neucok sidroe ulama nyang na di Aceh Jaya Lamno, Abu Salim Lamno. Usia beliau 94 thon. Ulama tuha, ulama tarekat, gohlom seuneujôh i Aceh Jaya, berduka Pidie Jaya. Di Kuta Krueng, salah sidroe murid Abu di Kuta, termasuk murid pertama guru senior awai dilée dayah Kuta Krueng, neucok lé Allah. Alhaya. Nyang keupeuet, Abati di Lamno, pimpinan suluk, pimpinan tawajuh, neucok lé Allah, ka peuet. Nyang keulimong, Allah neucok gurée tusôb geutanyoe di Jeunieb, watée neubeuet di Budi Mesra, Abu Abdul Rasyid, Simpang Bungkôk, Samalanga. Limong. Nyang keunam, uroe nyoe meuninggai Abu Abdul Rasyid singoh uroe bak jeuem poh 4, Allah neucok Abu Doktor Profesor Muslim Ibrahim, Ketua MPU Aceh. Nam. Nyang keutujôh, keumbali berduka Samalanga, Allah neucok Umi, pimpinan Putri Muslimat Samalanga, adalah mertua dari Walid Nu. Nyang keulapan, Allah neucok Abati di Blang Tufat. Nyang keusikureueng, Allah neucok Walid di Simpang Dama, Aceh Utara. Nyang keu-10, Jalan Bireuen Takengon, kilometer 33. Sidroe ulama alumni Labuhan Haji bak dayah Abuya Muda Wali dilée. Beliau ulama walaupun hana dayah, geuwoe bak Allah meuturot-turot 10 droe ulama dari buleuen 11 sampoe buleuen 12. Tanggai 26 Desember, Allah menampakkan kekuasaan Allah, yakni gerhana yang terjadi di bumoe nyoe. Sebahagian tanyoe ureuëng Aceh geupeunampak lé Allah, sebahagian Aceh hana nampak. Buleuen 1 Januari 2020, nyang phon neucok lé Allah, ulama tertua di Aceh, seleting deungon Abu Tumin Blang Blahdeh, watée neubeuet bak Abuya Muda Wali di Labuhan Haji, Abu Hanafi Matangkeh, Matangkuli. Kemudian, lheueh Abu Hanafi Matangkeh neuwoe bak Allah, nyang keudua, tanyoe Pidie Jaya beuduka, Allah neucok Abu Husein di Dijien, Dijien Ulim. Abu Husein, beliau ulama, salah saboh keuramat beliau, dikala aneuëk geutanyoe, peurumoh geutanyoe han item melahirkan, neujak cok ié bak beliau, neupruh, teujieb, cepat melahirkan. Nyan hana bak gob. Nyang keulhée ya, Abi Najuddin Mali, Pidie, alumni Dayah Kuta Krueng. Nyang keupeuet blaih ngon nyang keulimong blaih lam simalam neucok lé Allah dua droe. Nyang peurtama, Abon Ridwan, bisan Abu Kuta, khatib Masjid Ulée Glé. Poh 11 malam, Abon neucok lé Allah, poh 1 malam, Abon Hasbi Kota Fajar neuwoe bak Allah. 15 droe para ulama neucok lé Allah. Meunyoe meunan, bala nyang paleng rayeuk, leubeh rayeuk bak tsunami, leubeh rayeuk bak geumpa nyang tarasa lé geutanyoe uroe nyan, leubeh rayeuk bak banjir nyang teujadi di Jakarta adalah mautul alim, mautul alam. Meuninggai para ulama, bumoe seupôt klam. Meunoe mak neujak keunoe u meulasah, na sente ka nyoe, na lampu honda ka nyoe, tatupat pat ék leumo, tatupat pat uruek, beutôi? Meunyoe lampu sente nyan hana lé, lampu bak honda nyan hana lé, udeb geutanyoe meuraba-raba, meubloh lam ék leumo, meubloh lam uruek, meunan kheueh watée ulama hana lé. Udeb geutanyoe meuraba-raba, huköm Allah hana pat tatanyong lé, akhé jih tateumanyong bak ureuëng bangai, maka buet nyang salah nyang geutanyoe keureujakan. Meunyoe meunan, bék sagai-sagai beungéh keu ulama, bék sagai-sagai tacaci maki para ulama. Soe ulama? Di Lampôh Lada na ulama? Na. Soe? Om. Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Na glah su lôn keunan? Meunyoe kureueng glah jih buta saboh treuk, thon nyan. Buta keu barôh. Bék teuboh su lam uteuen nyan na. Hai nyoe hai, kupoh rot keudeh man. Sabab u luwa hai tem pajoh thon nyan. Deungoe beugét. Buka, bék sibuk ngon thon nyan keunan. Deungoe keunoe. "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu. Rasulullah. Hana peureulée deungoe lé gob. Bah ijak keunoe mantong. Meuti deh. Bah ijak keunoe mantong. Nyang jak-jak keunoe deungoe mantong, nyang jih rumoh meunan. Hana le that ureuëng nonton, meujuta ureuëng nonton meunan nyang pak. Ha, nyang meujuta ureuëng nonton pak. Ya. Ka sigoe treuk, deungoe keunoe lé. "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala hum siraju ummati ka fid dunya wal akhirah." Mereka itu Muhammad, lampu di teungoh-teungoh umat gata, donya dan akhirat. Ureuëng peubleuet mata tanyoe, taturi Allah, tateuoh ibadah, tateuoh seumbahyang limong boh watée, Tateuoh peusuci eungkôt, tateuoh manoe junub, limong boh watée meu-oh cara seumbahyang, nyan tukang peubleuet mata teuh nyan, nyang keuh nyan ulama. Nam phom? Teuga treuk, meuriah nam phom, mantong tahe-tahe. Ulama tukang peubleuet mata batén tanyoe taturi Allah, tukang peubleuet mata batén tanyoe. Tateuoh seumayang siuroe simalam limong boh watée, taturi Allah beureukat na ureuëng nyan, tateuoh seumayang beureukat geubi iéleumé lé ureuëng nyan, nyan ureuëng nyan, nyan nyang keuh nyan ulama. Nama? Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Bahagialah bagi ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan ceulakalah bagi ureuëng-ureuëng nyang teunak, nyang caci maki para ulama. Nam phom? Meunyo ka phom, alhamdulillah. Selanjutnya, penghormatan lôn tuan kepada Teungku Imum, Teungku Keuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, saleuem takzim yang mulia, gurée lôn tuan, gurée geutanyoe bersama, Teungku nyang seumeubeuet droeneuh, nyang peusapat jamaah bak malam nyoe peugét acara. Kemudian, saleuem takzim rekan juga gurée lôn tuan, Syekh Masri, nyang ban saat nyoe neupeumimpin zikir keu geutanyoe bersama. Mak, neupeuidin lôn tuan lôn duek, peujeuet Teungku neuduek, sabab ilôn beda lôn peugah haba lôn dong ngon lôn duek. Agak muslihat lôn duek, kareuna malam nyoe kon dakwah. Meunyoe dakwah lôn dong meudenden di tadong, meugrôp-grôp, bah lôn duek. Slow-slow keudroe, ka hana meukarat-karat that kah? Dan ilôn pih hana meukarat. Jeuem poh 10, poh 11 tawoe pun meukarat-karat kah? Buka. Buklam. Malam baroe Buklam seuneulheueh dakwah, malam nyoe tôb dakwah. Tôb dakwah Maulid. Nyoe ka dua malam, lhée malam, malam baroe Buklam malam nyoe, masalah Isra Mi'raj, dan nyoe istirahat limong malam. Tanggai 29, tanggai 1, 2, 3, 4. Tanggai 5 buleuen 3, mulai dakwah keumbali tiap malam sampai tanggai 27 buleuen 3, istirahat dua malam, tanggai 30 di Geumpang, kemudian istirahat dua malam, tanggai 2 u Meulaboh, woe u Meulaboh istirahat lom, cok keulayi tanggai 6 tiep malam sampai malam mameugang. Ya, maka watée telepon gurée, nyang jeuet inan gurée. Tanggai 28 uroe Jumat, malam Sabtu. Gét, eunteuk lôn bi haba balek geupeugah. Lôn preh-preh hana geubi, hana geubi, pih geubi keumbali. Lôn pike lôn hana geubi, ka alhamdulillah. Nampak rumoh ngoh. Tapi hana masalah sampai keudroe-droe teuh. Ya, maka nyoe lôn duek nyoe kon jak peuabu-abu droe. Idan ma ilôn meunyoe bak kheun ka abu lôn. Abu Sinyak. Bak kana Sinyak lôn, mana uhi muda Sinyak kana. Mak-mak Sinyak karab lhée. Ha, dah peugah nyan karu nyoe, karu nyoe. Sabab ata geuyue karu jih. Buka. Malam nyoe geutanyoe ka beurada dalam Isra Mi'raj. Nyoe tapeugah bacut-bacut saho ju. Hai meureuka ureuëng malém peugah haba. Nyoe cocok, cocok tata meunoe abi abati cocok. Maka undang lôn lé gurée, gahom. Ka, lôn mak hana malém, lôn mak lôn ka ureuëng malém dan ka ureuëng hayeue that. Man teungku reudak ngop dak ko. Reudak nyoe ngon tampôh reuôh. Nyan eu bak dakwah tu bai lôn pakai reudak. Kana jih bak dong le reuôh lom. Malam nyoe tajaweueb dua boh permasalahan yang terjadi di Aceh. Ada orang yang mengatakan Nabi Muhammad tak pernah ada Isra Mi'raj. Meunyoe Nabi geu-Isra Mi'raj han mungkin begitu cepat. Bak teungoh malam suboh Nabi ka trok u rumoh. Na nyang peugah Isra Mi'raj itu ada, tapi bukan tuboh Nabi. Hanya roh lewat mimpi. Ka nan deungoe-deungoe ata nyan? Hana deungoe-deungoe? Nyang deungoe-deungoe mantong. Nyang teubiet-teubiet u luwa na geudeungoe ata nyan. Ipeugah lé awak peugah Nabi han ipatéh Isra Mi'raj. Karena dari Masjid Aqsa ke Palestina cukup jiôh. Na neujak-jak ka? Nyang jak-jak u haji na neujak? Ilôn gohlom. Makajih han peugah dum na jiôh. Pokok jih jiôh, dum na jiôh. Dari Masjid Aqsa, dari Mekah Al-Mukarramah, Masjidil Haram, ke Masjid Aqsa. Ko jiôh. Dari Masjid Aqsa sampai Sidratul Muntaha, langét ketujoh, leupah jiôh. Maka ureuëng han ipatéh bahwa Nabi na Isra Mi'raj. Masa Nabi geujak teungoh malam, beungoh ka geuwoe. Tho han patéh, peurtama han patéh Abu Lahab. Nyang keujeuet nyang han patéh-patéh ka teukeubah lé Abu Lahab. Rab geutreun Nabi Isra Mi'raj, tahe Nabi bak binéh meuseujid. Geutanyong lé Abu Lahab, "Pakon tahe Muhammad? Buklam lôn Isra Mi'raj, man pakon tahe? Lôn neuk peugah bak umat, preh Muhammad, lôn seutôt umat." Karena Abu Lahab galak that malée-malée Nabi. Geubeudôh Abu Lahab, geupeusapat ubena ureuëng, "Pengumuman! Jak meuseujid, eh Muhammad!" Beudôh peuduek. Ci ceurita Muhammad, kheun Abu Lahab. Lôn buklam lôn Isra Mi'raj. Dari inoe, i Makkah, i hom u Palestina. Palestina trok bak Sidratil Muntaha. Geutanyong lé Abu Lahab, "Ngon peue kajak Muhammad?" Geupeupo lôn. "Beutôi, beutôi. Aci beuet keu uneuen." Ci beuet keu wiek geupeutreun uneuen, "Bék meunan, ci beuet bandua." "Han jeuet lah Abu." Maka meunyoe nyan kapeugah, meunyoe bahasa tanyoe Muhammad, "Hai Muhammad, jangankan lôn deungoe ngon geulinyueng, ngon rhueng han patéh." Nyang keujeuet nyang han patéh Isra Mi'raj Abu Lahab, teukeudi na beuracan ureuëng han patéh Isra Mi'raj, nyang keu nyan cucoe Abu Lahab. Ka. Malam nyoe tajaweueb deungon ayat nyang lôn baca meunoe. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Setiap ayat Al-Qur'an nyang geumulai deungon subhana, nyan ingat, pat mantong meurumpok. Setiap ayat Al-Qur'an nyang geumulai deungon kalimat subhana, nyan ikeue nyan akan geuceuritakan bak geutanyoe saboh keujadian nyang han ipatéh lé akai. Ka. Na nyang peugah Nabi Muhammad han mungken geujak Isra Mi'raj, cukup ceupat, pajan geujak, pajan geuwoe. Tajaweueb ngon kalimat asra. Subhanalladzi asra. Asra, meusurah kamoe duek hidayah, itu kalimat nyang ka sudah dipermutaadikan. Kalimat ka geupeumutaadi. Dasar kalimat sara. Subhanalladzi sara. Meunyoe tapeugah sara, Nabi Muhammad geujak keudroe. Meunyoe geujak keudroe, han mungken. Han mungken Nabi Muhammad meunyoe geujak keudroe geuh, siteungoh malam geujak, suboh trok woe, han mungken. Teuma pakon Nabi Muhammad kok cupat that geujak? Kon droe geujak. Soe ba? Allah lewat burak. Subhanalladzi asra, maha benar Allah, maha suci Allah nyang ka lheueh memperjalankan hamba-Nya, nyang ka geuba hamba-Nya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, sama dengan Nabi Muhammad kon geujak keudroe. Lôn jaweueb nak muphom. Kalimat mutaadi, nyang geukheun mutaadi buet gob, kon buet droe teuh. Keempat, sama dengan Nabi Muhammad jak kon jak droe, jak neuba lé Allah. Contoh, sidom ataupun seurengga, sidom itam nyan. Sidom itam nyan lampôh lada kan? Sidom itam nyang na i lampôh lada. Ék ijak-jak woe siteungoh jeuem meureudu. Siteungoh jeuem watée ék ijak-jak woe meureudu. Siteungoh jeuem ka lheueh trok meureudu ka lheueh gisa lom keunoe ék jeuet. Han patéh lé akai kan? Han patéh lé akai kan? Nyan meunyoe sidom nyan ijak keudroe. I teungoh jeuem bék lé meureudu bak leutu ayôn han trok ijak. Nyan bukon. Singoh beungoh Teungku soe, Lutfi peue Alfi tu kan? Alfi. Ha. Gurée tanyoe kan geumukat i meureudu. Ha. Geulhat bajée bak sangkotan di rumoh, bajée nyang hana geusok malam nyoe. Geulhat bak sangkotan. Singoh beungoh geubeudôh geujak u meureudu. Lam bajée gurée geutanyoe na sidom. Geusok bajée geujak u meureudu. Sidom nyang na lam kéh gobnyan hôi jak. Jak meureudu. Lheueh trok u Meureudu Sidom nyan teungku geubuka keudè geuwoe lom keunoe. Sama dengan ka teungoh jeuem 15 minét jak, 15 minét woe. I teungoh jeuem ka trok geuwoe keunoe. Iteubiet Sidom Langkeh Bajèe teungku geutanyoe. I meurumpok ngon sidom-sidom laén. Dom. Na lôn Bang Dom. Pat neuwoe, iseuôt lé Sidom, lôn woe Meureudu. Pajan kajak, tanyoe poh 9, pajan kawoe, teungoh 10. Ikheun lé ngon Sidom, peue pungo kah? Ot Meureudu pajan kajak, pajan kawoe, iseuôt lé Sidom Langkeh, ilôn kon kujak keudroe ku. Geuba lé Teungku Alfi. Nyoe keuh kheun asra. Kon jak droe, meunyoe jak droe han mungken. Meunyoe meunan, geutanyoe nyang beutôi na pikeran malam nyoe lam ulèe, dum makhluk ba makhluk mungken. Apalagi Allah nyang ba makhluk. Sidom nyang makhluk bukon. Gurèe geutanyoe nyang meukat i Meureudu nyoe makhluk bukon. Dum makhluk ba makhluk teujadi, apalagi Allah nyang ba makhluk jauh leubeh teujadi. Ka neupatéh syedara Mi'raj? Ka neupatéh? Nam phom. Han ék ijak Sidom nyan keudroe. Man gara-gara nyang meusangkot bak bajèe droeneuh, nyan Sidom nyan asra. Nyan bermula Poinsyah asra bi Sidom keu Meureudu. Bermula Poinsyah telah membawakan Sidom keu Meureudu. Sama dengan nyang ba Sidom soe? Nyan ijak keudroe Sidom. Subhanalladzi nyan soe? Allah asra geuba, ianya Allah meunan tapeugah. Soe geuba? Hamba neuh. Ho neuba? Dari Makkah u Masjidil Aqsa. Kampung. Berarti meunyoe peugah lé gob han mungken cepat cara seuôt jih, Nabi Muhammad kon geujak keudroe geuh. Soe jak? Allah ba. Man pat teupeue Allah ba? Rot kalimat asra. Man pakon kalimat nyan? Nyan kalimat mutaaddi. Lam fi'il na fi'il lazim, na fi'il mutaaddi. Asra nyan ka gohlom fi'il mutaaddi, sigohlom asra kalimat jih sara. Meunyoe sara berjalan ianya Muhammad, geujak keudroe. Meunyoe asra memperjalan akan Muhammad. Soe ba? Allah. Nam phom? Muphom? Nyang keudua, na nyang peugah Nabi Muhammad geumeulumpoe. Sama deungon meunyoe meulumpoe nyoe ureuëng, nyoe tuboh kon roh, ya. Seubeuna jih kon roh, rawan. Roh mantong tinggai sajan, roh geucabot lé Allah watée meuninggai. Meunyoe rawan nyang jak-jak malam rawan, blub deungon iteubiet rawan. Thée-thée ka meurumpok ngon Roma di Jakarta. Ah, beulikai tanyoe ka na idéh keu masjid Banda Aceh. Preuk teukeujot empat lampu lada padahai. Nyang jak-jak nyan rawan. Rawan. Bak Nabi beda peugah rawan. Taroklah, meunyoe seandainya ipeugah Nabi Muhammad bermimpi, sama dengan lam ayat nyan hana geupeugét abdi. Subhanalladzi asra bi abdi. Kalimat abdi nyan cupo nyang keuh malam nyoe lôn droen abdi, na tuboh, na roh. Geukheun, meunyoe tapeugah roh tok, kon bi abdi, birruhi. Subhanalladzi asra birruhi. Dengan roh. Atawa dikala tinggai tuboh tok hana roh kon abdi cit, bil mayet. Meuseu ureuëng hana roh tuboh nyan peue kheun? Ah, keuh. Watée roh ka ipo-po peue geukheun? Pocong. Roh. Keumpat, nyan cara tulak peumahaman nyang peugah Nabi cuma geumeulumpoe. Cara jawabnya lewat kalimat abdi. Kalimat abdi nyoe itunyok karinah, na tuboh, na roh. Ka muphom? Meunyoe tapeugah roh tok-tok, sunggoh kon kalimat abdi. Meunyoe tapeugah tuboh tok-tok, juga kon kalimat abdi. Na muphom? Peue meusangak na muphom? Sangak muphom, peue sangak na muphom? Sangak na muphom. Bereh. Ipeugah lé ureuëng Nabi geumeulumpoe. Itanyoe tapatéh Nabi geumeulumpoe Isra Mi'raj? Han tapatéh. Horot han tapatéh. Kana lam Al-Qur'an, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Nyan kalimat abdi, óh geukheun hamba. Óh geukheun hamba, na roh, na tuboh. Nyoe tanyoe roh tok malam nyoe, peue tuboh tok? Mandua na kan? Roh ngon Nyang keu nyan geukheun hamba. Meunyoe roh tok kon hamba geukheun, roh geukheun. Meunyoe tuboh tok hana roh kon hamba geukheun, manyét. Na muphom manyét? Ah, manyét muphom, ah? Kampung, ah? Ah, hana buah. Sitrép muphom jih. Meunyoe ata-ata peureulèe sitrép muphom. Ata hana peureulèe siat ka muphom. Bak tamupat keu gob, muphom laju keudeh. Ya, meunyoe meunan awak bak set. Meunyoe ka muphom nyan. Ya, ka lagak ku su. Ya, buka. Gadrek. Ibadah yang paling hebat adalah ibadah solat. Peue ibadah? Ibadah solat. Laén geupeutreun lewat Jibril. Tapi meunyoe seumbahyang, langsong neujak cok lé Rasulullah keudeh bak Allah. Meunyoe meunan mak, berbicara solat, berbicara hal yang paling penting dalam kehidupan. Gét hana gét akai geutanyoe tergantung bak seumbahyang. Meunyoe seumayang ka beutôi, seumayang ka geutueng lé Allah, akai-akai teuka gét. Meunyoe ureuëng geuseumayang na tapi mantong geucue boh pisang gob, ureuëng geuseumayang na mantong geucue boh coklat gob, ureuëng geuseumayang na mantong geucue inong gob, ureuëng geuseumayang na mantong geucue lakoe gob, hana beutôi seumayang. Nyang keuhinan kunci gét hana gét ureuëng bak seumbah. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal mung. Bit keu bit seumbahyang ipeujiôh perbuatan keji dan mungkar. Pakiban teungku seumbahyang lôn nak lagée nyan? Malam nyoe taroh rawat. Na seumayang tanyoe? Na, beutôi. Na buet salah teuh uroe mantong? Dum. Kamoe agam jak Jumat paleng awai. Kupiah ngop cok ulée. Geujak silop Swallow watée geupuwoe ka Mirado. Itanyong lé ma aneuk miet, "Ayah, ayah, ayah, peue jeuet silop Mirado?" "Ya Allah, meutuka." "Ék mungken meutuka teungku silop Swallow ngon Mirado? Meu ureuëng buta geuteupeue nyan Mirado." Nyang meutuka Swallow ngon Swallow, Mirado ngon Mirado, Honda Vario ngon Vario, moto Avanza ngon Avanza. Meuseu lagée moto gurée tanyoe, Xpander ngon Xpander. Ék mungken meutuka moto Fortuner ngon moto meu-ue. Ha. Nyoe keu model, geuseumayang na tapi akai kok brok. Geuseumayang na. Duek lam gampông. Peugöt jurông. Seumén geupajoh saboh-saboh. Cara pajoh geupasoe lam glah geujawoe. Cara pajoh pasoe lam glah geujawoe. Taboh panitia meulasah. Ubong seng, hanjeuet pajoh geucang-cang. Geupeugöt lagée mitiong. Aspal kreueh, geuseumayang na, geucungke bacut-bacut geuruboh geupajoh. Beusoe, peugöt meulasah, peugöt gampông, peugöt rumoh desa. Anggaran 70 juta, geumita cara beu 60, geumita beusoe-beusoe ubit. Beusoe 10, geuboh sikureueng. Tapike beusoe ka han geupajoh, tapi geupajoh beusoe lagée geupajoh mi. Pakon? Taseumayang na, akai mantong brok, jawaban seumayang hana geutueng lé Allah. Teungku, aku tanyong keudroe, jaweueb keudroe. Teungku, pakon teungku seumayang hana geutueng? Nyang peunteng lôn ka lheueh kuseumayang. Hana mandum seumayang geutueng lé Allah. Salat tanpa ilmu mardud, ditulak oleh Allah. Na meu'oh. Seumbahyang hana iéleumé geutulak lé Allah. Lôn boh cuntoh. Itanyoe tapeugöt khauri bacut i rumoh, tapreh jamé, ya. Na jamé dari Banda Aceh, aneuk kumu hantom iwoe beureugon. Ibi thée, "Makcik, makcik, nyoe meunamu singoh lôn woe keunoe beuracan." Itanyoe ka hana teupeu peugöt, bisyara trok. Takheun bak sinong, "Nong, na lôn mak." Tapeugöt timphan neuk boh, gét mak. Sinong droeneuh han tapeugöt timphan, meudoh dan. Ibeudôh ijak u keudè masa kulam, ibloe pisang ayam lapan boh, tupông siaré. Ék cocok? Adak han cocok pih nyan ibloe. Lheueh ibloe mi ramah treuk. Watée ramah maken ramah maken kreueh, han ék ngon jaroe ngon aki lé. Ibuliet, ipasoe, isipat, ibuliet-buliet lam ôn, ipasoe lam sangku. Siteungoh jeuem, timphan masak. Mak, timphan ka masak. Ipeugöt timphan tanpa iéleumé. Beudôh droeneuh pajoh timphan. Igoe palsu. Meukumat bak timphan. Beungéh neuh Tuhan. Beungéh na peue han? Kira-kira timphan nyan neutueng peue han? Han, ka ya? Pakon han tatueng? Ipeugét timphan tanpa, meunoe kheueh dum sabe keudroe-droe manusia han tatueng meunyoe hana iéleumé, begitu juga dengan Allah. Ibadat tatem, tapi ilmu tentang ibadat tidak ada. Ibadat itu mardud. Ibadat cala-cala, dho-dho teuitam, tauet bak musala na itam. Lagée awak nyoe ka lheueh itam-itam lah. Awak nyoe. Ha. Toh-toh keudeh gobnyan le. Ha, ya, deh. Itam mulai uet bak aleue mulai. Kon bak uet bak aleue itam dho nyan ureuëng ibadah, tidak. Nyoe masalah, maka bak malam nyoe tacoba priek bacut-bacut supaya nak geutueng ibadah lé Allah kiban cara. Ilong hana lôn bi ubat malam nyoe, lôn bi resep keu droeneuh. Ubat na lakée bak gurée. Resep lôn jok ilong, ubat na lakée bak gurée. Oh, meunan jeuet gurée. Meunoe kon krek-krong. Inan gurée peuduek. Ya, meunan. Buka. Ayo, ayo. Ka. Ilôn malam nyoe lôn peugah sagai resep ubat neujak cok bak gurée. Nyan kon mangat that tausiah bak dakwah. Tausiah ie meurumpok, kueh geubi. Dakwah nampak kueh. Pat tacok. Nah, keujeuet teungoh-ngoh lagée nyoe na peugah acara, umpeuen-umpeuen na. Atai tanyoe ngon umpeuen hana jiôh. Keu lôn di na geubeuet, pajan tapajoh di na geubeuet. Ya, ya. Muka. Nyang paih tajép kueh, ya, tajép ie nyoe kan, lheueh. Lheueh ceuramah tajép ie, nak paih. Ha, buka. Sabab meunoe, Teungku. Nan teuka hang beuh lôn bi jép ie. Até saboh geupeugah lé Allah. Até saboh geupeugah lé Allah. Watée saát neupajoh kueh, neudeungoe tausiah lôn. Até droeneuh bak kueh. Masen kau. Nyang pasti dari Minah, Minah masen buat kueh. Ha, sama nak kan. Nyang keujeuet han teuingat neulé peue nyang lôn peugah. Nam phom. Ha, buka. Hai rezeki ka troh jitulak, cok ju, culok dalam tas. Anteuk bèk tuwon, ka lheueh sidom ngon kueh. Agak deungon berat. Ibadah tanpa ilmu han geutueng lé Allah. Meunyoe meunan, teuheunti sah ibadah di ateueh ileumèe. Meunyoe meunan mak jak beuet. Mi, na neuseumayang, Mi? Na. Siuroe simalam 17 rakaat. Nam boh, limong, pane nam. Nam boh watèe. Rukon seumayang padum boh, Mi? 13, nyang phon niet. Boh cit kheun jeuet neuh. Peurtama niet, dua beurdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tahiyat akhé 10, akhé tahiyat tabacang, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teurtib beunang. Rukon 13 geubagi lhèe wahé syedara. Nyang phon qalbi, keudua qauli, keulhèe fi'li. Fam beukeunong nyan mandum rukon seumbahyang. Beutôi hana salah. Beutôi hana salah, lampôh lada payah lingkeue krueng. 13 boh rukon seumayang beujeuet. Hai Teungku, ka kuteupue nyan Fatihah, ka kuteupue nyan rukuk, ka kuteupue nyan sujud. Geubagi 13. Toh, toh. Qalbi, qauli, fi'li. Beumeuri toh nyang itamong lam qalbi, beumeuri toh nyang itamong lam qauli, beumeuri toh nyang itamong lam fi'li, barô seumayang geutueng lé Allah. Hakikat salat empat. Lôn ulang, hakikat salat empat. Tamong lam seumahyang bil ilmi. Lôn ulang, hakikat seumayang peuet boh, tamong lam seumayang deungon, beuna ileumèe tamong lam seumayang, barô seumayang geutueng lé Allah. Kiban makna na ileumèe? Sigohlom seumbahyang geuyue tueng ie seumbah, sigohlom tueng ie seumayang ka na tajak umon tajak tueng ie. Nyan watèe tarah tapeusuci droe teuh bak ie nyan beubeutôi. Nyoe tanyoe agam lé phon. Itanyoe agam beudôh jak u mon teumpat toh iek model dong. Dong toh iek. Atawa na tinggong, hana tinggong tadong cit. Oke, meunyoe nyang sôk-sôk jakrong mangat, tasilak jakrong, taikab bak ulée. Nyoe nyang model sôk luweue. Luweue-luweue ubit uyueb. Luweue ubit uyueb. Cré tatoh iek, na sakét iek, ipak iek meureudu tapeutheun keunoe lam pulada. Iek tapeutheun lagée sanjo udeb, kran hana dah. Meukarat kran. Watée tatoh iek sigoe, peureuséh lagée su ureuëng crôh eungkôt teungoh malam. Cri su, tab keunong tembok, hôi balah. Bak lu, meunajih ataupun hana? Najih, ka saboh. Nyang keudua. Nyang keudua, toh iek sira dong. Na geupakée peumbatas kalon keunoe. Nyoe inoe tadong, nyoe inoe na tembok kan, ikat bata, dong. Toh iek ka lam lueng nyan tanyoe agam. Beutôi bukon? Beutôi. Nyan, na nyang model kran krab ngon tanyoe, na nyang model jiôh kran, rayeuk lueng. Nyoe inoe peumbatas, inan tatoh iek, nyoe inoe kran. Kiban dara ha? Cinu hana, tahu ata tanyoe keunan han trok. Ujong-ujong kan theun ngon jaroe, Abu. Lheueh theun ngon jaroe, haba tampa kan. Psh. Sah rakyat. Ci seuôt. Ha, nyang keu nyan model rakyat tanyoe. Beudôh seumayang peugah lé, lôn kok khusyuk seumayang. Kiban han khusyuk ti hana goda lé, lé Iblih. Iblih carông na ijak kula éh lhée sajan nyoe. Ikheun lé boh Iblih, "Blih, bék kajak keunan. Rugoe ka peukaru si hana sah seumayang." Hai peukaru. Man pakriban cit, mulai malam nyoe bék dong-dong lé dong iek. Duek tinggong. Peue teuma fadilah tinggong toh iek, bruek nab tarek. Bruek nab tarek, tanyoe ka na sunat geureuhem. Watée tageureuhem nyan, iteubiet lhée aneuk titeb iek mudah ka na tanyoe duek tinggong. Ban tageureuhem bruek nab, iék bruek nab watée iek teubiet. Meunyoe teungku hana teungku patéh, eunteuk teungku woe acara nyoe neutoh iek bék neurah. Neupasoe bak sot cit eu kolor bulut puhan. Bék khém teungku nyoe ileumé. Na teungku seumeubeuh di peugah malée abah ilong na malée aku. Siat trok ku awak pun malée. Kang kai lé. Ya, meunyoe meunan, duek tinggong, toh iek geureuhem. Lhée aneuk titeb nyoe iteubiet barô rhah iek. Ka muphom? Ka. Nyang ureueng agam. Ureueng inong na bahaya? Saban dia. Itanyoe ureueng inong euntak ngon kiamat donya sang model rakyat teutap lagée ureueng seuk ie bijéh. Bum, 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 nan. Mangkiban ti keuneuk rhah teungku, deungoe keunoe. Nyoe hana lam kitab. Hasil ijtihad lôn. Pajan ku ijtihad, pajan keudroe. Ureueng inong duek tinggong toh iek hana sie sambilan manoe. Sikan neuplé iek ôk ieng uyueb. Neuduek neutinggong neutoh iek, ka beutôi lah tinggong. Iek droeneuh nyang ipo peucikan jih meutimpek bak binéh keumaluan, bak bibir keumaluan. Watée neucok ié laén meuseuk, bub keunong bibir keumaluan, lheueh keunong bibir keumaluan ipo bak boh fa. Bak bibir keumaluan droeneuh meunoe mantong na iek. Beukasan najis. Keunong ngon ié nyan bak bibir keumaluan, ipo bak boh fa. Lôn tanyong, boh fa nyoe meunajis peue hana? Ah, ka carông tadi. Meunyoe meunan mulai malam nyoe bék lé seuk. Kiban cara bék geuseuk. Geucok ié geuputo geupeulé. Peuduek bak bruek na peulé meunan bék. Bum, bum. Hai jeuet neuseuk keu han jeuet. Lheueh nyan rhah glai. Nyoe nyang po-po. Nyoe jeuet neupatéh jeuet han. Tapi teuka kupeugah meunoe, hi neupatéh peue han? Ah, meunyoe hi neupatéh saboh lé. Karena hana lam kitab. Hasé siat gurée na geubeuh hana kitab. Dum malém gurée beuh hana geubeuh lagée lam kitab, ipo iek hana geubeuh lagée lam kitab. Hasé ijtihad droe, pajan kuteupeue lheueh kumeukawen. Awai hana rupa ijtihad. Kampom. Ji mangat lagée nyan ju beuglah-glah, kan jeuet meunan kan? Hai peue han jeuet, malée kok. Keukai lé. Nyan beuna nyan kaphom. Tamong lam tueng ie seumbahyang. Nyoe lôn peugah sikilah-kilah mantong nak bèk muphom neubeuet treuk. Nyan sehingga peunteng that beuet nyang keunyoe. Hana arti taibadat han geutueng lé Allah meunyo hana ileumèe. Nyan bak masalah iek kan ka masalah tanyoe. Duek meunoe udeb kan model-model nyan cara rakyat meutampa-tampa sigoe taho ju. Ha. Nyang keudua, mudhu'. Mazhab Syafi'i wajéb basuh uju, wajéb basuh wajah, dan wajéb jatuhkan niat di kutika membasuh wajah. Keubuet waru nyoe wajah. Memang kan seuôt ju. Ka. Nyang geukira wajah, pat cupo, nyan seuôt keudroe, nyan tabeuet mantong, man laén gurée. Nyang geukira wajah toh. Ka beutôi keuh toh. Toh. Nyang geukira wajah, phon ditimoh ôk sampai bak keueng. Nyoe ôk normal beuh, hana si timoh inoe phon. Sabab na model ôk inoe phon timoh. Nyoe ôk normal. Dari inoe sampai bak keueng, aneuk katok geulinyueng blah uneuen sampai blah wie, nyan wajah. Apabila hana bulut wajah geutanyoe, walau ubé sineuk aneuk bayam, nyang geukira wajah nyoe hana bulut walau sipadé éh, han sah udhu. Han sah udhu, hana peue meuceukeut keu sah seumbah. Nyoe keuh nyoe peureulée peugah, kon ka seumayang-seumayang laju kon. Nyang peunteng lôn ka na kuseumayang. Hana geuteurimong nyan urusan Allah. Glad. Kangkai lé. Ah, teuma teungku na ureuëng hana bulut geurah muka na. Gurée, sibuleuen nyang ka u likot lam buleuen sa, lôn dakwah di Banda Aceh. Lôn jak, supir lôn nyang biasa-biasa jak ngon lôn. Lôn ba aneuk miet, mak aneuk miet, na kak lôn jak Banda. Lôn piôh seumbahyang di Saré, kon Saré Phon Meurumpok, Saré Ludo bak teurencot sigohlom trok Brimob nyan, na meuseujid sablah-blah wie. Lôn peudong moto seumbahyang. Meusigoe peudong moto ngon sidroe ureuëng. Ureuëng inong nyan geupeudong moto, ilôn lôn peudong moto. Ilôn lôn jak ka manoe ureuëng agam, ijih nyan jak ka manoe ureuëng inong. Nyan mungken sapat-sapat man. Lheueh geutueng seumayang geutamong geujak u dalam. Watée lheueh geutueng seumayang, celak mantong ubé raya lôn kalon. Celak kan trok ie. Ha, keuh. Beudôh seumayang, khusyuk deh. Sah, sah rah muka. Ha. Mai kamoe inoe lampôh lada teungku hana boh celak, lip keunan boh. Beudôh lampôh lada, ya intai-intai barô lheueh teumai. Trok Blang Teufat, leuho. Beudôh seumayang. Paih neueu lam taih tuwoe neuba lip. Na lip ngon han tajok boh. Bit taboh lagée Dracula hi. Tukla lip. Jak keuh neumuduek neugampék bibi. Bibi hana bu, sedangkan bibir tergolong dalam zahir wajah. Na sah. Ah, meunyo hana iéleumé ada puah. Maka payah jak beuet. Ureuëng inong sapai bajée seumpet. Abéh tiga garéh, pat ôk singkée. Na rah, na sah rah ôk singkée? Han sah. Ada kaedah kiban ulée. Man la yatimmu wajib illa bihi fahuwa wajib. Han sempurna rah ata wajéb nyoe meunyoe kon ngon peuleubeh, maka peuleubeh nyoe fahuwa wajib, wajéb. Nyoe ôk noe rah singkée di ujong sampai ôk singkée sah rah, han, wajéb peuleubeh. Pakon han sempurna ata rah ôk singkée nyoe meunyoe hana peuleubeh, maka peuleubeh nyoe huköm jih wajéb. Teungku, han jeuet lé kutilak bajée seumpet, wajéb rah bajée. Bék bulut bajée, neusuet. Pat neusuet, bék lam kawan ureuëng. Nam phom, phom jeupok. Ah, nyan nyang jeuet-jeuet tapeugah, gohlom manoe junub. Iba manoe junub, wah, lagée jeuet droe laju. Tamong lam kama manoe, lawét nyoe kama manoe ureuëng kaya, lawét nyoe paih meu-meu dum ka. Lam kama na kama manoe, peugét drom biôk, drom cék nyan tima biôk. Beudôh manoe junub, cok inan saja lom manoe rafa ata rayeuk, ié inoe isé lam drom lom, drom cok tasot lom. Beudôh jak trok ék rah ék, lam tima nyan hana neueu peue na ék cicak peue hana. Meunyoe ié hana trok dua kulah, meunyoe ka rhot ék cicak, walau hana ubah warna, hana ubah rasa, hana ubah bée, itu najis. Meunyoe ié ék cicak nyan neurah ék, mangat neutheun ié neurah ék mantong. Ngon ié neurah saban. Najih-najih. Nyang keujeuet meunyoe reuncana keuneuk peugét kulah, ukuran ié 219 liter. Nyang 2 liter maksud dua kulah lam kitab, nyan 'oh tatukat ngon liter geutanyoe leubeh kureueng, kureueng leubeh. Pakon lôn cok 219 liter, na nyang peugah 219 liter, na nyang peugah 190 liter seukian. Tacok nyang le ju. 219 liter, nyan santeut ié, rhot ék cicak, hana ubah warna ié, hana ubah bée ié, hana ubah rasa ié, walau ék cicak 10 neuk dalam, itu tidak bernajis. Kenapa? Ié na dua kulah. Apabila 'oh paih dua kulah nyan kureueng ié dua neuk aneuk jaroe, rhot ék cicak, walau hana ubah warna, hana ubah rasa, hana ubah bée, itu najis. Beuet. Lam kitab Sabilai, kitab Jawoe jeulaih geupeugah. Beuet. Beuet. Hana mada jak beuet 3 minggu. Bèk sirôm tadi entok ramé ureueng, teuka sirôm tadi meulat-latan. Han sép mak 3 minggu. 3 minggu fikah beuna saboh. 3 minggu fikah, tauhid beuna saboh, tasawuf beuna saboh. Beuna watèe 3 minggu lhèe goe ék beuet. Baru jeuet keu ureueng. Meuhan orang-orangan. Nyoe masalah Teungku. Taibadat tatem, tajak manoe junub, pastikah manoe junub nyoe sah. Hai cara manoe ka beutôi, ié masalah. Meunan si ié rah ék. Blok hana trok dua kulah. Cara jaga bèk cicak hai tajaga, loteng hana. Kiban cara. Nyoe payah beuna ileumèe-ileumèe lôn peugah lôn beuhabéh-habéh malam nyoe, nanti watèe ya. Nyoe resep lôn bi lôn meurunoe bak gurèe. Nam phom. Muphom. Tahe muphom, peutahe hana muphom. Buka. Wala maksud. Nyan bak maudhu'. Nyang keu lhèe tamong lam seumayang. Nyoe contoh-contoh lôn peugah mantong. Contoh han geutueng ibadah lé Allah, meunyoe hana rukun seumayang nyang peurtama rukun qalbi. Peutra, niet. Nyang keudua rukun qauli. Salah saboh rukun qauli baca takbiratul, Allahu Akbar. Dari lafai hamzah al sampai bar jatuhkan niat. Nyan bak takbiratul ihram inan dua boh itamong. Rukun qauli dan rukun qalbi. Rukun qalbi niat, rukun qauli baca takbiratul, undang-undang baca rukun qauli. Wajéb peutimang makhraj, wajéb peutimang tasydid, wajéb jaga paneuk panyang. Dikala ata nyan beurubah, beurmasalah salat. Contoh, deungoe keunoe. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Inoe lé salah ureueng. Ada angku imum macam ke tuwoe tadi. Iyya na tasydid. Meunyoe ureueng hana ileumèe, hana geuteupeue peubeda bacaan ada tasydid deungon tidak ada tasydid. Atawa na ileumèe seumayang meuhayal. Teuingat, hamo-ho, teuingat. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa, peue makna iyyaka? Kepada Engkau na'budu, kami sembah. Engkau nyan soe? Allah. Dan kepada Engkau kami minta tolong. Pat surah kepada Engkau, bak surah iyya na tasydid. Meunyoe hana tasydid, lam kitab Sabillah na geupeugah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Kepada sinar matahari kami sembah. Sinar matahari kami minta, bahaya peue hana? Bahaya peue hana? Meuramah peue han? Ramah. Na peureulèe ileumèe? Peureulèe. Ukeue nyan lom. Brat lom ramah ukeue nyan. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang, pat surah jalan. Ihdi, tunjukkanlah kami. Sirata, sad, sad, sirata, jalan. Uroe nyoe, cit Teungku deungoe-deungoe keudroe. Ihdinas siratal mustaqim, jeuet keu sin. Ihdinas si, jeuet keu sin. Ihdinas si, jeuet keu sad. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Meunyoe hana lisek. Ka sasang kon nyoe? Sasang kon nyoe? Ah, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus. Pat jalan? Sirata. Dikala beurubah, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kepada kami. Sirton lam kamus bieng. Tunjukkanlah kepada kami keupiting nyang lurus. Ci tulông jak u Pangwa, u Pasi Pangwa siat, ci tanyong na umpung bieng nyan tupat. Hana, teutap cikok umpung bieng. Sehingga ngon luek bieng cikok meunan. Ha, nyang keujeuet taseumayang na, ka lampôh gob lé. Taseumayang na, boh drien gob teuheuet, awak dia dugom. Taseumayang na, boh-boh limeng gob rampok laju. Seumayang na, boh panah gob rhot awai likot jangen nayoe. Teubiet sabe, teubiet lampôh geutan sapeue teugoe boh u ka geujik. Lampôh geuhana pane boh u geujik. Ka keuh na sabe. Bak kamoe seuréng idéh sang dak inong leubeh sang. Kira-kira nyoe bukon. Mangat that parang saboh catok iboh u gob puwoe. U nyan puwoe peugét keu kuah leumak, kuah leumak pajoh bu. Bu nyoe seubahagian jeuet keu asoe, seubahagian jeuet keu ék, seubahagian jeuet keu darah, seubahagian jeuet keu mani. Mani nyoe beudôh lakoe lheueh pajoh bu ngon u riek nyan, mani nyan beuseutuboh ngon peurumoh. Mani nyan itamong lam rahim peurumoh. Peurumoh hamil, pané mani, mani u riek gob. Nyang ka jeuet peugah lé aneuk lôn, "Teungku pakon, Teungku lagèe nyan saboh aneuk kuai that u dayah han ék idong. Pageue irak iwoe, u riek keuneuk hai woe man." Muphom? Nyang ka jeuet meuseuen nyak tanyong bak lôn, "Teungku, Teungku, aneuk lôn kuak jok u dayah pakon, Teungku han ék ibeuet nyan ci woe ngon lakoe dok pakat ngon lé that dua." Ai, watèe hamil keu jih peuseupôt dan cok jameun. Cicih lôn siat aju. Atawa bèk meunan. Sigohlom meukawen ngon lôn puta na pajoh dagop. Ha, payah lhôh trok keunan. Pakon? Kullu lahmin nabata haram fannaru aula bih. Saboh asoe jeuet ata hareuem, neuraka leubeh cok. Tatamong nyoe syeuruga han jih neuraka cit. Pakon? Karena asoe nyan jeuet bak ata nyang hareuem. Na peureulèe beuet? Na peureulèe beuet? Aha, jak beuet. Apa duek ka? Tapi awai that droeneuh. Teungoh jeuem treuk. Ah, poh 11 tabaca doa tawoe. Ta-eu siat ka jeuem ka, teungoh 10 telepon. Ah. Nyoe hana resep dong. Meunyoe meunan tawoe teuk talhôh keu droen. Ya Allah. Lôn ôk ka putéh ya Allah. Igoe lôn ka lagèe igoe metik. Hana igoe lé ka metik. Ah, lôn seumayang beureukat, ya Allah, sang keu lagèe Teungku Syukur peugah. Rukuk gob, rukuk lôn. Bohong. Ha, meunyoe meunan mak, mantong geubri keuseumpatan udép lé Allah, tajak mita ileumèe, tho tu'oh bak akhé keuhidupan dang-dang maté teuh, bak tatem jak-jak beuet nyan meurumpok ridha Allah. Lôn peugah meunoe hakikat salat empat, nyoe bukon. Nyang peurtama, tamong seumayang deungon ileumèe. Nyang keudua, kupeue tadong lam seumahyang, takzim lillah, meumuliakan Allah, maka seumahyang geuyue dong. Han ék that-that tadong barô taduek. Nyang keulhèe, nyang keulhèe lam seumayang beutimoh sifeuet malèe. Pakon malèe? Kita hamba yang hina menghadap Sang Khalik yang mulia. Ka keumpat, tiga treuk. Nyang peurtama, tamong lam seumayang deungon ileumèe. Nyang keudua, dong seumayang takzim keu Allah. Nyang keulhèe, lam seumayang beuna rasa, nyoe, ci usahakan. Beumeuri malèe teuh, watèe hana bajèe na malèe teuh. Walaupun jeuet seumayang ureueng agam, tôb ibateuh pusat iyup tu, aci lhôh-lhôh. Watèe seumayang hana bajèe na meuhi bèrèh. Allahu Akbar. Bulèe dada ka lagèe padé trieng. Bulèe gitiek lagèe umpung bui. Meuhadap Allah. Itheun meunan. Singoh beungoh geuyue jak lé Pak Camat meureudu tatem jak hana bajèe. Soe hayeue Pak Camat ngon Allah? Ah, peumalèe ngon Allah. Meunyoe malèe ngon Allah, hanjeuet mèt mot. Lôn meuhadap Allah, yoh masa karu. Inoe ka na karu jameun kan? Hai pun hana. Ipak-ipak watèe keujeuet-keujeuet, thum lé Allah ka i lampôh lada beuh, thum ka lé kuta trieng beuh, thum ka i rambong lé beuh, thum, hai, cok gaya putéh bah. Nyoe bukon. Watèe masa nyan ipeubaréh teuntara. Siap! Geuk! Na mèt mot? Na mèt mot? Hana kan? Tapi seumayang ka mèt mot. Asai ka seumayang ka gatai, ka cungke idong lam seumayang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kiban seumayang. Nyang paih likot tajak, pap, dah peuduek lagèe. Nyang ban seumayang nyoe. Maka seumayang lôn meuhadap Allah, kosongkan fikiran dari segala nyang keujeuet meunyoe gohlom kuet ija, ya kuet ija-ija lé. Meunyoe gohlom lheueh bu, pajoh bu-bu lé, bèk teuk, "Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim." Grrr, teuruduk. Ya Allah, ija lam uroe. Pane uroe lom ka lam ujeuen, ka itôh ujeuen pane uroe lom. Nyoe meunan seumayang tanyoe mak kan? Neuakui ju deh. Lheueh neumeukawen mantong geulamé bak takue nyoe. Paih neujak manoe, trok palang mon, Bak neuseuek bajée meusawak ita takue droeneuh ngon aneuk bajée putôh lam takue. Neucok neusawak bak palang mon. Mon jameun, mon that langét. Ha, lheueh manoe-manoe tamong dalam. Lheueh neuseuek bajée, "Ya Allah, ho méuh. Pakon mak susah that, méuh yah keujok jameun hana kutuho lé." Neuseumayang lé, hana seumayang-seumayang, hana deuh. Neuseumayang lé deuh keurôi. Allahu Akbar, ya Allah, bak mon. Bak teungat lam seumbah, nyan seumayang tanyoe. Hai seumayang ureueng idéh, idéh lagée nyan man sang inoe. Meunan cit sang. Nyoe bukon. Seumayang tanyoe jeuet keu alat keumalon gob. Meuseuroh na meulasah sampéng jalan, meunyoe na ureueng mupok gob mak teupeugah, itanyoe teupeugah. Tasaleuem peugah, kon meunan keujadian, nyoe lagée nyoe keujadian. Ijih ikoh jalan meunoe, pan eu lam seumayang. Ha, ka tanyoe. Ék jeuet keu buet seumayang, maken seumayang, maken palis nyang keu nyan gara-gara. Kambom nyang keu lhée beuna ma. Meunyoe na malée beulagét ureueng ikot kari keudeh, ureueng ikot lomba haflah, ureueng ikot MTQ, geuduek meunoe teupat geuhu lampu ijo, na soe nilai, nyoe nyang nilai Allah. Lôn meuhadap Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Meunan jih. Allahu Akbar nyoe. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. CCTV Allah leubeh hebat daripada CCTV tanyoe. Kambom. Nyang keupeuet hakikat salat, keuluar daripada salat beuna rasa keutakutan. Ya Allah, ka lheueh lôn seumayang, ék neutueng seumayang lôn, ya Allah. Ya Allah, nyoe ka lheueh leuho, siat rasa ék dosa kulom lheueh leuho. Ya, meuteungat. Nyang keujeuet keupeue geuistighfar lé seumayang. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Ataupun lagée meunoe. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Keupeue? Nak geupeuamphon dosa lé Allah. Lheueh seumayang leuho 15 goe istighfar, lheueh asa 15 goe istighfar. Pakon? Lheueh asa meunoe keu meugrib na dosa deh. Itanyoe nyang hana dosa siat teungeut-teungeut sagai. Rab-rab teungeut teuma dosa cit. Ayah, pun teupeu. Meunoe bak kujak u blang kan? Ikot glak kalon si Minah kan? Hai, si Minah hai pura-pura. Ilôn kan kupiôh ié keudroe lôn ayah kan. Ijih tem peuruho ngon teuh lôn cok ié lôn ayah kan. Kubrok ka ayah. Nyan dan teungeut bak mupat nyoe, nyang ba akai teuh. Teubleuet mata taha keu gob, tôb mata maté teuh baru seungab. Nyang keujeuet tanyoe udeb bergelimang dengan dosa. Woe bak thot. Ibadat tanpa ilmu geutulak lé Allah. Meunyoe meunan mak, peunteng that jak beuet. Nyan. Ék sép watée, ék watée. Kata Yusuf. Lôn cuba peugah teuntang peunteng beuet. Mudah-mudahan jeuet manfaat. Itanyoe na hawa teuh beujeuet keu ureueng gét. Na hawa teuh. Tapi hai tem gét Teungku meuhana beuet, hana patéh. Soe peugah? Saidina Ali. Perkataan Saidina Ali dalam kitab Nasaihul Ibad nyang neukarang kitab nyan lé Syekh Nawawi Al-Bantani, ureueng Banten, Jawa, nyang ulama jameun. Peue meutuléh, "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin." Adak meukon kareuna limong peukara, mandum geutanyoe menjadi orang yang salih. Salih itu bahasa kitab, bahasa Aceh ureueng gét. Adak meukon kareuna limong peukara, mandum geutanyoe jeuet keu ureueng nyang gét. Pakon hai tem gét? Gara-gara na limong peukara. Umi, na hawa awak nyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh? Na hawa aneuk dara beujeuet keu aneuk dara salehah? Na tom neumeudoa? Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubri ya Allah aneuk lôn beujeuet keu aneuk saleh salehah. Na tom? Na? Na saleh kah? Gohlom. Pakon hai tem saleh? Saleh nyang cetak. Tameudoa aneuk beurayeuk bak cetak saleh, seudangkan jih rayeuk bak cetak salah, maka hai tem saleh. Lôn boh cuntoh. Keuneuk peugét boh lu, bahan boh lu peue-peue. Teupông, boh manok, mentega, saka. Ya bukan? Neukaphok, neupasoe lam mixer, kemudian pasoe lam cetak boh lu, peutamong lam oven, watée masak geukheun boh lu. Bahan-bahan boh lu neupasoe lam cetak bhôi. Watée masak boh lu peubhôi. Adak neumeukeuôi, "Ya Allah, saboh kubeue lôn sie masjid Meuracan." Teutap hana jeuet keu boh lu, keu bhôi. Pakon? Salah cetak. Meuhawa aneuk saleh, bék salah cetak. Cetak bak saleh. Artinya, ya, jok aneuk bak teumpat saleh. Teungku lôn ka tuha, jak bak teumpat saleh. Nyang peurtama penyebab han item saleh neupeugah lé Saidina Ali, al-qanaah bil jahli. Peue makna qanaah? Ridha. Ridha dengan kebodohan, menerima dengan lapang dada pribadi kita pribadi yang bodoh. Bodoh yang dimaksud di sini adalah bi ghairi ilmuddin, tanpa ilmu agama. Tabiarkan droe teuh lam bangai, tabiarkan droe hana udeb lam beuet. Nyoe penyebab han item saleh. Dubna teungku bahaya ureuëng hana beuet. Hadis riwayat Hakim. Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya, jahilin bil akhirah. Allah sangat marah, Allah sangat benci kepada orang-orang yang alim dengan ilmu dunia, tapi bodoh ilmu akhir. Ileumé donya cukôp hayeue. Meunyoe surah tanyoe ureuëng meutani, boh drien gob 5 thon tiga, boh drien nyan tiep thon meuboh. Meunyoe pisang ayam tanyoe kana ileumé hebat, cara boh baja meutuoh, meunyoe gob boh pisang gob saboh mu 18 isi, tanyoe 40 boh isi. Lagée ban cara, wallahu a'lam. Meunyoe boh manok gob sigoe itôh 10 boh, boh manok tanyoe 50 boh sigoe itôh. Mirah leubeh. Hayeue. Ureuëng meutuoh hayeue, i gob han jeuet relit lagée nyan, nyan jeuet relit hayeue. Ureuëng meulah hayeue, i gob han jeuet meulah lagée nyan, nyan jeuet meulah hayeue. Seorang guru hebat, seorang pejabat hebat, dia punya pangkat, punya jabatan, dia hebat pada pandangan manusia, belum tentu hebat pada pandangan Allah. Hana peue peudeuh-peudeuh hayeue droe bak manusia. Meunyoe bak Allah hana geucab hayeue. Ureuëng hana beuet, yubghidullah, dibenci oleh Allah. Maka mak peureulée jak beuet. Mak peureulée jak beuet. Udeb lam donya, lhée droe takai ngon. Nyang phon, imeungon 'oh abéh nafah. Nyang keudua, binéh jeurat. Nyang keulhée, ipeungon hingga tamong syeuruga. Nyang peurtama, abéh nafah, lampôh, blang, honda, rumoh, pangkat, S1, S2, S3. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na iseutôt tanyoe blang nyan? Lampôh neukeubon sawét, ibateuh na iseutôt droe dan maté. Paleng seutia 'oh abéh na, ata nyan ata tanyoe 'oh abéh nafah, begitu maté ka ata gob. Nyang keudua, nyang seutia bak binéh jeurat, lakoe, peurumoh, aneuk, sahabat, karabat, syedara, paleng seutia geujak intat binéh, hana nyang hayeue mak. Uroe nyoe tanyoe di le ngon kana mantong nyawöng. That jai ngon teuh, peulom le péng teuh. Kok jai ngon, kok jai syedara, dan nyan pak cik lôn watée gasien teuh, hana soe peugah pak cik. Nyang aneuk keumuen droe hai peugah tanyoe pak cik, watée ka kaya teuh, hana droe ureuëng nyang ka pak cik lôn. Nyang pak wa lôn, kan sering meunan. Nyang macik lôn sabab le péng. Meunyoe hana péng, aneuk keumuen droe teuh hai akui teuh nyang macik. Teuh na péng, aneuk keumuen gob ipeugah tanyoe macik jih. Pajan yoh mantong udeb, watée ka maté, ka abéh uru. Nyang keulhée, nyang peungon tanyoe, nyang peurtama seudeukah jari, ileumé manfaat, doa anak, nyoe lhée macam mak neumita. Neukireueh beuna, adak hana peue laén, hana peue-peue mak. Teungku lôn gasien that-that lam donya, Teungku, gasien di donya na bataih. Pajan abéh gasien, teuh maté. Lheueh maté hana gasien lé, tapi gasien di akhirat hana bataih. Susah di donya na bataih. Innalillah, abéh susah. Tapi susah di akhirat hana bataih. Nam phom mak? Nam phom. Nyang peurtama, tapuwoe seudeukah jari. Nyoe mulai malam nyoe ka jeuet. Na raseuki bacut-bacut geubri lé Allah. Nyang na péng teubuleuen panen ini, panen itu. Nyang na gaji, nyang na péng per uroe, beuteuingat keu akhirat. Nyoe lôn peurunoe cara mak. Meuseu lam buleuen nyoe na gaji 1 juta. Cok meu 50 ribée culok lam céléng. Buleuen ukeue na sithon, 12 buleuen, 50 ribée, kana péng 600 ribée sithon. Ho tacok 600 ribée nyan? Tieb-tieb thon tabloe seumén 600 ribée, meuseujid Beuracan teungoh geupeugét, tawakaf seumén keunan. Eu na balée gampông tacok 600 ribée nyan tabloe taméh meudua boh taméh. Eu na balée gampông teungoh geupeugét hana ubông, tabloe ubông, tawakaf. Nyan mak nyang peungon di akhirat. Meunyoe hana tem cupet-cupet biôk sapat, teutap hana péng. Teungku lôn gasien ka dôh apai-apai gasien teuh uroe. Gasien bak akhirat honda rata rumoh. Lagée ureuëng beu-o jak u haji. Pakon Teungku hana jak u haji, hana péng ngon setor. Nmax 38 juta ék tabloe. Setor haji han ék 25 juta. Jak umrah 23 juta, 12 uroe hana péng. Scoopy na péng. Nyang lawét nyoe ka laén-laén lhab. Pungo keu bungong teuh uroe. Asai uroe Rabu ka meusapat lapangan Meureudu nan. 50 ribée teuh uroe jak u glé peuglé sawét gob keupeue péng bloe bungong. Ilhab. Dan nyoe teumeunan Teungku, ka kira hana péng, hana peudeh mak. Hana peudeh. Droeneuh i rumoh padub boh aneuk neuh, lhée peuet ka ya. Lhée boh, peuet boh sama dengan peuet neuh, droen sidroe lakoe saboh nam neuh. Ci tanyong na Quran nam boh i rumoh? Hana, HP tujoh na. Nyan ku, HP selfie saboh, HP telepon saboh. Nyang bai deh. Tajak u rumoh, tabaca tahlil. Umi, na bom sabah, Umi, Teungku preh lé siat. Geujak u likot moh, taloe tima geuikat bom sabah. Ramé-ramé rumoh na acara. Ai Nabi musala sikrek seumayang. Bak musala ka na lambang meuseujid lagée nyan na. Musala droeneuh jok keu lé meuseujid deuh. Teuta eu ka lagée dapu bata cok teuh leungku. Nyan ban tanyoe keu agama. Neupatéh jeuet han. Neupatéh jeuet han jeuet, tapi realita meunan. Oleh karena demikian, mak meutuwah ureuëng syik lôn, nyang peurtama, tapuwoe u akhirat seudeukah jari, mulai malam nyoe bék kriet. Nyang keudua, tapuwoe u akhirat. Nyang keudua, puwoe u akhirat, iéleumé beumanfaat. Kiban Teungku iéleumé manfaat, deungoe beugét. Ibnu Athaillah neupeugah lam kitab Tanwir, "Innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinuhul khasyah wa taktafinuhul makhafah." Ilmu nyang bermanfaat, iéleumé nyang tamita, seumaken na iéleumé nyan, seumaken yo teuka Allah. Nyan iéleumé manfaat. Maka mak jak beuet. Umi, pahala jak beuet cukôp rayeuk mak. Hawa neuk mukat pat laén hana. Bak beuet nyang na. Kiban Teungku, tabeudôh di rumoh tajak bak beuet geubi pahala lé Allah. Lagée takunjong 1000 droe ureuëng, lôn tanyong, mak, ék na kunjong 1000 droe ureuëng sakét siuroe? Teukeudi ék, ék neuba péng. Sidroe-droe 20 ribée paléng ubit, nyoe bukon? Sidroe-droe 20, sidroe-droe 20 ribée. Sidroe-droe 20 ribée paléng ubit. Nyoe bukon? 1000 droe padub ka? Jak beuet na payah ba péng 20 juta. Padum cit? Lagée abang meunokon sibée dua ribée. Alah Teungku peue lé sapéng, Teungku ka ikhlaih geuh. Heeh. Sabab Teungku hana pajoh bu, hana batée geuruboh. Duek bak majelis, lagée duek malam nyoe, nyoe jeuet tran lé apui putih hansém ka jimaté lé. Duek bak majelis lagée neuduek malam nyoe. Nyoe majelis iéleumé walaupun hana kitab, tapi asoe kitab, asoe kitab Nashaihul Ibad. Nyoe lagée nyoe neuduek neujak beuet, teuh malam neudeungoe beuet. Walau hana kitab, hana neuteumuléh, hana neuteumanyong, lagée patong seungab. Khairun min ayyusalliya alfa rakaatin. Leubeh gét daripada seumayang sunat 1000 rakaat. Walau teungeut, meuseu gurée geuseumeubeuet. Bismillahirrahmanirrahim, babut taharah. Bermula ini itu bab meusuci. Droeneuh lam sagoe bintéh kan tarék ranté seumeuplah aju. Wallahu a'lam, preuek teukeujot. Watée jak woe jak peugah bak teungku, "Teungku, teungku, lakée meu'ah teungku, hék that lôn jak u glé meunoe teungku. Teungeut lôn." Idon teungku bék teupeue. Hana peue-peue mi. Daripada teungeut di rumoh, teungeut inoe na pahala. Ureuëng teungeut teutab meurumpok pahala, khairun min ayyusalliya alfa rakaatin. Leubeh rayeuk daripada seumbahyang sunat 1000 rakaat walau teungeut. Tapi tamah gurée, hana peue-peue mi dak teungeut, tapi teungeut jak beuet minggu keue meunyoe kira-kira teungeut bak pantai. Ai, bék lé, neupatéh ureuëng teungeut na pahala. Ha, patéh. Itanyoe meuninggai mak teuka sithon. Kaya, takhauri thon di rumoh. Taundang u lampôh lada 20 droe yue Samadiyah, ataupun 25 droe Samadiyah. 23 droe aktif Samadiyah, dua droe meugroe-groe teungeut. Watée tapasoe péng lam amplop ilikot bak dapu, na neupeubeda asoe amplop ureuëng teungeut ngon ureuëng teubleuet? Ah, berarti sama tu kan? Meunan cit. Ék beuet adak teungeut na pahala. Abu, daripada neujak sangak keudè kupi hana pahala, bah teungeut bak beuet mantong. Sebab droeneuh sai bak beuet teungeut neuh. Nyang bak sangak keudè kupi, tan teungeut teuglek na mata meunan. Mo berkah, Allah, ilok bola Madrid. Ah, teutet na mata luwa. Tapi kau ureuëng lampôh lada. Ureuëng gampông blah deh, Sabang blah noe. Nyang keulhèe, na hayeue jak beuet? Jak beuet, bèk boleh. Kaseb. Jahat raya dosa nunggu. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa besar. Lôn ulang. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Uroe nyoe teubayang tinggai seumayang dosa ra, meuzina dosa ra, poh mak dosa ra, tuwoe tanyoe hana jak beuet dosa leubeh rayeuk. Pakon? Teuhenti sah ibadah di ateueh ileumèe, han geutueng ibadah lé Allah meunyoe hana ileumèe. Ah, nyang keulhèe, nyang tapo u akhirat, doa anak nyang han item saleh aneuk miet, geupeugah lé Saidina Ali bunoe, meunyoe hana ileumèe agama, jak jok sinyak u dayah mak, jak jok. Ureuëng na ileumèe geupeumulia lé Allah. Bèk peugah-peugah awak jak beuet hana masa depan. Awak jak kuliah pat nyang kana masa depan. Mak, gurèe geutanyoe Teungku Alfi, na teuingat neujameun ék geubuka toko dua boh meureudu? Hana teuingat kan? Pakon ék nyan? Kon kana hayeue gobnyan. Hebat ileumèe nyang na bak gobnyan. Kadang meuhana gak beuet meunan toko nyan. Kampông. Meurut hayeue. Gurèe geutanyoe Teungku Syekh Habib Bin Zikir meunoe, hebat beliau geubri suara emas lé Allah. Meusaboh nyan gak meudike meusaboh nyan. Hebat. Ilôn lam 2 thôn nyoe jeuem pép-pép lagèe nyoe. Pép-pép-pép watèe malam. Pép-pép sagoe nyoe, pép-pép sagoe jih. Malam baroesa ilôn nibong. Nyoe pre malam, malam tuha ka hulak ilom tu. Pép-pép tapi. Ah, hék, hék, ujong-ujong na hak, ndre buka-buka dah mah. Ka lheueh geuatô lé Allah Taala, bèk peugah-peugah ureuëng jak beuet hana masa gurèe geupeumulia lé Allah. Keudè na geubri lé Allah, moto ka ék geubloe geubri lé Allah, na payah jak kuliah. Angkeuh. Bèk sang-sang masa depan bak kuliah tok-tok. Nyang awak jak beuet hana masa depan, kok glak teuh. Ilôn bit glak tanya nama, kupai cah ku. Sabab na ureuëng kheun keu lôn jameun. Syukur. Bèk ilèe ka jak beuet. Lôn jak sikula mak tamat SMP, SMP Meureudu. Bèk ilèe jak beuet, ijak SMA. Na ijazah SMA, ijak yue beuet. Adak singoh lheueh ijak beuet hana pat keureuja, sabab muphom gobnyan, ureuëng jak beuet nyoe deuk. Singoh adak ijak beuet hana pat keureuja, na ijazah. Iba bak penyuluh. Atawa ijak bak SD jeuet keu peusuruh. Peusuruh bah droe ku. Lôn jak u dayah sithon, 2 thon, 3 thon, 4 thon lôn beuet Bireuen. Tinggi-tinggi lôn, bangai lôn. Lôn telepon gampông Pangwa bak mak ngon ayah. Mak, ayah, lôn beuet lé. Karena ngon lôn i Meureudu nyang sigoe sikula SMP, lôn ka pih kuliah bak Banda Aceh. Honda saboh sapo bak jaroe. HP saboh sapo, ilôn i dayah, meugruh-gruh keunoe, meugruh-gruh keudeh ngon jakrong. Kurab man saboh tuboh. Emang i dayah ka meunan gurèe. Katanya aku, sehingga mak meutuwah ureuëng syiek lôn. Kheun mak lôn, ayah lôn, "Neuk, ka saba dayah. Kon meuhonda dumpeue keurumpok bloe han. Ilôn kuwoe neupeugah keudè, meukat-meukat eungkôt pangwa keudroe ku. Ada pangwa meukat eungkôt. Geukheun lé mak lôn sikrek, ayah lôn, meunyoe biet kawoe 4 thon nyang ka abéh kabayeue. Tiep Jumat kuintat pendaftaran ureueng nyang kabayeue mandum tong-tong kompor-kompor kapuwoe. Ka meuramah. Nyan mangat bacut kupike. Geuseuôt sipeue treuk nyang kupike. Meunyoe biet kawoe keunoe gampông, kok leumoh haba. Kamita ma geulaén, kamita ayah geulaén. Nyang keunyan ureueng pamita. Gara-gara hana nampak mita nyan peutheun-peutheun jeuet glah limong. Glah limong lôn beuet mak meutuwah, bak meurunoe-meurunoe dike dayah, lôn jeuet keu syekh dike. Sehingga sempat lôn jameun lé meudike-meudike ngon Teungku Syekh. Ha, jameun. Kamoe saboh grup jameun. Boh konco, mantu lagak gobnyan. Ha, lagak lôn brat. Ya, sehingga umi meutanyoe mak lôn peugah nyoe keu jak peuumbong droe. Lillahi ta'ala ka kumbong nak neutem jak jok awak nyoe dayah. Bèk sang-sang meucéh ureueng jak kula na masa depan. Sehingga mak hana trép bak nyan lôn meuturi ngon gurèe lôn Teungku Faisal Hadi di Bireuen, mubalek. Puwoe gobnyan dak dakwah geubaba-geubaba, lôn kheun dikrek abi lôn hawa jok peundakwah jak-jak ngon lôn. 5 thon lôn geuba gobnyan. 2011 sampai 2015. 2015 geukheun dikrek, "Neuk, ka na idhin, silahkan jak dakwah." Bacut, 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 alhamdulillah, sampai bak malam nyoe, nyang geupeugah lé ureueng peugah bak lôn jameun, ka jak beuet teungoh hana pat keureuja, aba bangai. Alhamdulillah, tiep malam na pat keureuja, hana pat piôh hék lom. Dan keureuja nyoe hebat, beda ngon awak nyoe keureuja. Awak nyoe sibuleuen gaji 4 juta, itu nyoe jangan simalam 4 juta. Ya, ya. Oke, jelas. Ha, ha. Nyang keujeuet mak nak jok. Maséng-maséng mulia. Ilôn jeuet lôn dakwah. Gurèe leubeh bagian bèk jual beli. Mulia lé Allah dan nan. Ci neu nyang seleting beliau ureueng nyang hana jak beuet jameun pat inoe. Teudepan dan. Meukawen kadang gohlom. Ha, kadang gok nampak. Nyang keujeuet mak watèe keuneuk peumulia lé Allah, inoe tapeubandeng teuk meunyoe awak jak kuliah na masa depan, beuh pat ka na masa depan mak. Inoe lheueh kuliah wisuda, nyoe bukon. Lheueh wisuda mita lapangan, ha, lheueh tamita, na laju 'oh tamita. Lagèe geurugui binéh basi. Neuturi geurugui, nyang plueng-plueng cunanoe basi nyan, ha? Nyang lagèe bieng halôh nyan, nyan geurugui namanya. Geurugai bahasa Indonesia. Nyan geurugui kon keurungkong, keurungkong laén lom. Geurugui cit. Keurungkong na ié beuracan, geurugui hana ié beuracan. Ié basi meuwa nyang na idéh. Nyan geurugui nyan mak, keu that jai binéh basi. Nyang kana hana umpak umpung, laén deungon Aceh dum. Awak kuliah nyoe. Nyang keubiet nyang rok-rok ijo nyan meuribèe hana pat keureuja lom. Laén ka rab Aceh dum pat meukulah. Peue makna? Tanyoe dipeungeut lé arus keuhidupan. Sang-sang nyoe lagèe nyan. Maka mak harapan lôn, neujak jok aneuk u dayah. Meunyoe geuneuk peukaya lé Allah Taala, hana meucéh ngon sikula nyang kaya. Muphom masa depan ka na peue tapajoh, muphom masa depan ka na rumoh, muphom masa depan ka na péng, mak teungku pat ka deuk. Kamoe dua, kiban teumbon-teumbon dua. Meunyoe deuk na teumbon. Ha? Ilôn lam buleuen nyoe cit luar biasa, nyang seperti kasih kameng lam, tarék kuteumong nyan na. Ngop, ngop, kuduek sampingan nyoe. Malam teungoh laén lam, malam rusa, nyoe lam peuet buleuen nyoe sitik lôn tau. Hawa teubak mulot siat engkau masem sikrek dan. Bèk peugah ureueng jak beuet hana masa, tidak. Alhamdulillah, Umi. Ha, ka lagèe nyoe tamudék lôn keuluwarga ka lheueh. Moto ka lheueh lôn bloe ka dua geugantoe. Walaupun moto-moto tuha, tapi hana kira brok-brok di lom. Walaupun moto-moto tuha, ilôn Avanza 2013 lôn ék, plat itam. Kon plat mirah awak nyoe, plat mirah tagob, ilôn tadroe ku. Ha, ka muphom lé. Bèk peugah awak jak beuet hana masa, Umi jak jok, nyang agam jeuet keu teungku agam, nyang inong jeuet keu teungku, teukeudi han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teung. Ha, keu. Jak jok. Jak jok dayah. Na deungoe? Hai. Na hawa meulintèe teungku? Beutôi. Jim nyang hawa meulintèe teungku, jak jok aneuk u dayah. Jak jok Kuta Krueng, jak jok Samalanga, geutambang inan Kuta Krueng 5 thon. Watèe woe tanyong kiban neuk, alhamdulillah mak, kakak ka beuet mahli. Na soe galak aneuk, hana mak, gisa lom maksud. 7 thon ibeuet, tap ikab lé mita kawé. Ujong-ujong ka teungku ureueng Simpang Keuramat. Nyan, rupa jih bak pujian. Teuga that geuteumanyong, trép bak geungieng, tertujulah pada pandangan pertama. Ha, teungku iwoe keunoe gampông lada, seunang neupuhan? Seunang neupuhan? Ha, meunyoe seunang, mulai teungoh beungoh, duek pakat ngon ayah, "Ayah, sinyak ka lôn cawiek bak kawé, ho tatiek?" Peue Kuta Krueng, Ha, bôh bèk lé mak, umi. Na meunyeusal na jameun hana neujak beuet? Beujujur, nggak usah bohong. Na meunyeusal, meunyoe na neujak beuet jameun 5 thôn, 6 thôn sapo. Kira-kira droeneuh malam nyoe sapo peurumoh? Ha, peurumoh teung. Peurumoh teungku nyoe bukon. Gara-gara hana neujak beuet sapo peurumoh, bèk neuseuôt, karu. Baru jih tameulakèe bak Allah, "Ya Allah Nabi, ya Allah lakoe lôn nyang jeuet keu imum lam udép lôn." Nyoe bukon. Nyang ka meurumpok, keu makmum hana pat pakèk. Maka keu tapeutheun-peutheun laju. Bèk takheun keu makmum seumayang tan. Lakoe nyang hana seumayang singoh beungoh lheueh musala sampéng gobnyan éh. Tuboh, "Ya Allah, lôn lakèe bak Droen, ya Allah. Lakoe lôn beujeuet keu imum, ya Allah. 30 thôn lôn meukawen, ya Allah, keu makmum mantong lôn kalon, ya Allah." Geudeungoe lam kasô, bèk meusindé-sindé that. Nyang ka teungoh baju, beungoh teungoh leueng lom. "Ya Allah, lakoe lôn ureueng peukon, ya Allah." Oh, nyang ka meunyék-nyék that-that. Beungoh keu lhèe beugawat bacut. "Ya Allah, nyang yö lôn kon nyan, ya Allah. Na lôn deungoe-deungoe bak teungku-teungku, lakoe hana seumayang lagèe taéh ngon bui." Ha, nyan teuh bak bui beuraya yö su bacut. Nyan beungoh keu peuet awai gobnyan peugoe droen. Ho teuma beudôh. Ha, beudôh tueng seumayang, dong imum gobnyan langsong gak dong imum. Nyang phon seumayang langsong dong imum. Geukheun ho teuh kamat, yue kamat bak ureueng inong. Iseuôt lé aneuk, "Ayah, ayah, ayah, ilôn na lôn beuet bak Teungku Alfi geupeugah gobnyan, ureueng inong hana kamat, iem kah." Ha, ijih mak, cara peurhot bu icong bak kayèe, bu nyan rhot kon ngon angén tiga, kon ngon banjir, rhot bu nyan ngon angén seupoi-seupoi. Se, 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 pok uyueb. Tiga ipot angén, ngeuh imumat. Aduh. Aci paksa lakoe keutampa ka toke ka seumayang kah. Meunan, pasti meunan. Teukuhi sang meunan jawaban. Engkau phom, mak, meunyoe na nyang peugah lakoe hana seumayang lagèe taéh ngon bui, éh laju, tapi bèk peugah-peugah han tem éh. Wajéb khadam keu lakoe. Tanyoe ureueng inong hana wajéb paksa lakoe seumayang. Hana iduek amar makruf bak droeneuh keu lakoe. Lakoe keu droeneuh na. Amar makruf droeneuh keu lakoe ubé ék. Bit nyak paksa gara-gara hana geuseumayang. Itanyoe jeuet keu inong bèk saleh hana mampu. Lagèe abeuet dua uroe lakoe hana seumayang hana tueng lakoe lé. Hana jeuet. Lôn éh-éh lé ngon droeneuh. Geupeugah lakoe hana seumayang lagèe bui. Adak bui lakoe. Pajan sikeuneuk um-um bui, um laju. Ha, watèe malam um laju bui nyan hana beupeue. Ha, keuneuk mayang-mayang ngon bui, mayang laju. Watèe beungoh tagun bu, seupôt bu, bu bui tagun laju. Uroe Minggu seumurah seupôt bajèe, bajèe bui, rhah laju hana beupeue. Ha, hana masalah. Teutap wajéb taat keu lakoe walau lakoe. Hai, kon bui lagèe. Meunyoe meunan woe bak sot mak meutuwah, nyang keu lhèe doa anak nyang woe bak sot. Limong boh kheun Saidina Ali han item saleh, nyang peurtama gara-gara hana lam didikan, nyang keudua wal hirsu ala dunya, gemar keupada donya. Kiban makna gemar keu donya, mungken eunteuk taneubeuet surah leubeh panyang, arti jih keunong peunyakét wahan, hubbud dunya wa karahiyatul maut, terlalu cinta dunia, tuwoe keupada maté. Ingat Imam Al-Ghazali neupeugah lam kitab Ayyuhal Walad, yang paling dekat dengan kehidupan adalah kematian. Lagèe toe mata putéh ngon mata ie, lôn tuan Teungku Masri, nyoe pat poh 11 mantong na i gampông Lampôh Lada, siat treuk kamoe meujak woe, pastikah kamoe trok rumoh? Tidak. Kadang trok ateueh ayôn, tuak putôh ateueh ayôn. Ha, nyang keujeuet, nyang pasti maté. Nyan malam nyoe teuh ya éh peuintat-intat doa na. Ayah, la ilaha illallah. Mak, la ilaha illallah. Teukeudi teungoh beungoh na jaga ka buklah lôn pintai. Ayah, ayah, ayah. Oh, ka beutôi teuntang pinta buklah. Mak. Nyan ho nyang jak peugah, lakoe beungoh jak u glé, "Ayah, beulheuen ayah beuh, nyang toe lam udép hana laén ayah, kon lôn ayah. Memang ibu kekasih ayah selama di dunia, tapi yang paling dekat dengan ayah bukan mama, apa juga mati." Peugah bak lakoe, "Ayah, maté. Ayah, maté, keumah." Nyan insya Allah sekarang ureueng jak woe lom. Bukan woe, ku maté ku i glé. Padum ka? Dua. Nyang keulhèe, penyebab han tem saleh, wasyuhhu bil fadli, kikir dengan kelebihan. Kriet. Lam kitab kriet dua. Ada syuh, ada bakhil. Bakhil, ata tanyoe bèk pajoh lé gob, keu droe teuh jeuet. Ka na ureueng meunan, nyoe jieb ié limong, teuh bayeue ka maséng-maséng bayeue keu droe. Ai padub hana peue tabayeue-bayeue keu droe mantong. Ata lôn bèk pajoh lé gob, lôn pajoh keu droe ku jeuet. Bakhil. Nyang keudua, syuh. Syuh, bèk takheun dipajoh gob, droe keu droe han pajoh. Nyoe na ureueng agam lagèe nyan. Tameuduek-duek limong bak keudè kupi, duek meusti inoe teubiet bak Emirat. Keudeh u Meureudu. Nyan han lakèe-lakèe idin lé. Han lakèe-lakèe idin. Karena kan nyang awai lakèe idin kan kok bayeue, han lakèe-lakèe idin. Hana meukarat lôn, lôn hana kuwoe lé, hana meukarat. Asai kai bayeue lé gob, kai kulakèe idin lôn lé. Ha, kai. Nyan ku. Na ladôm meunoe, aci kali ju, aci kira ju mandum tak hai. Neukira ju lé boh. Jangan siek lé kena brok. Nyang saboh teuk nyang gawat lom. Watèe gob ka icok pèng, ibayeue pèng, pat pèng ie. Nyan ka pura-pura mat dompet. Bab bayeue inan. Bab bayeue inan, bayeue inan, bayeue inan. Dompet tan sut-sut. Nyan ban-ban kriet manusia. Nyoe hai glak tu. Tanyoe keu agama kok kriet ku. Beutôi lôn peugah, kok kriet keu agama. Hana patéh. Nyan rukok nyan piep-piep rukok nyan. Cit hitong sithon padub pèng rukok. Kali 20 ribèe dah bungkôh, bèk le that. 20 ribèe kali 360 uroe, 7 juta 200. Sithon keu rukok 7 juta 200. Cit tanyong bak tuboh droe malam nyoe. Na pernah sithon 1 juta keu meuseujid seudeukah lôn? Na pernah sithon 1 juta keu aneuk yatim? Na pernah sithon 1 juta keu fakir miskin? Tidak. Keu rukok sithon 7 juta 200. Gohlom keu paket data. Nyang mudah-mudah. 75 ribèe 3 minggu. Nyan nyang mudah syuting-syuting, meunyoe video call 3 malam habéh. Nyan ku, 75 ribèe 3 minggu, sibuleuen 4 goe minggu, 300, sithon 12 buleuen, sama dengan 3 juta 600 keu paket data mantong. Éh rukok 7 juta 200. Dib na habéh pèng. Tanyoe ureueng inong sibuk ngon bloe-bloe bungong laju. Meunyoe droeneuh ka bloe-bloe bungong, preh kamoe mita bungong. Meunyoe kamoe mita bungong, droen payah klik. Bungong kamoe hana payah pula, timoh keudroe, jak-jak lom. Ha, nyang keumpat, nyang keulhèe hanjeuet kriet. Pih ureueng inong gèt kriet. Ureueng inong nyang gèt nyang kriet. Ureueng inong nyang gèt nyang sombong. Ureueng inong nyang gèt nyang geusuon. Kriet jaga harta lakoe. Lakoe geujak u glé na pèng 10 juta, 5 juta bèk bi keu gob. Peugah hanjeuet lôn bi hana gobnyan, teuh geuwoe droe geuh lakèe. Nyang peurtama kriet jaga harta lakoe, nyang keudua kriet jaga atra droe. Bèk gotong royong. Bèk gotong royong. Phom, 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 phom. Bèk panyang-panyang that inan malèe gob-gob. Nyang keudua, ureueng inong nyang gèt nyang sombong. Makna sombong, bèk teugeuhing-geuhing ngon nyang kon mahram. Nyoe na geujak u Meureudu 18 goe geutiet-tiet agam gob. Ten abang, ten abang bukan? Nyang meugatai rahi jari. Nampak lakoe droe geukhém. Nyoe teuh geuwoe lakoe rumoh muka lagèe boh kruet. Bak kruet tan sapat tan bak muka droe kana boh kruet. Mukruet ôk beudé muka, kheun lom. Lakoe. Jaroe uneuen tan, jaroe wie tan, bak honda tan, sapeue tan. Lam deh ka geubloe jus wartel. Gob hék di rumoh, na peue cap lakoe. Nyang na geuteupeue puwoe, tatat, tatat, tatat geupuwoe. Hai maksud lôn meunyoe geujak ngon honda, geuwoe ngon honda. Maksud lôn meunan. Hai kupike, nyang droen pike, lôn kupike tadroe ku. Ha, ku. Nyan ban akai, bèk meunan Umi. Na geupuwoe, hana geupuwoe, beugeuwoe. Ayah ka ayah woe, ha. Mi, kiban tapeugah, Mi, nyoe lôn ayah hana raseuki uroe nyoe, hana peue-peue ayah. Ilôn seunang walaupun hana raseuki, nyang penting ayah ka trok neuwoe. Di sampéng rumoh meuguwoe tali. Ha, nyan peurumoh nyang mantap. Peurumoh nyang meuakhlak, watèe woe lakoe, hana tanyong pat woe, peusit puék na. Ayah, peugöt jus, lôn peugöt teh, ie putéh, nyan peurumoh nyang kôb mulia. Na ie beuracan saboh lagèe nyan. Hah? Meunan that beujareueng. Meunyoe jareueng na, nyan si hana. Blak tawoe, "Ya Allah, lakoe lôn ka geuwoe, ayah, ayah, ayah. Peue lôn peugöt, umak, puléh hék deuh." Nyoe le hék tajak u glé, tajak u peurumoh 16 goe hék deuh. Hék phôi glé ngon ceumatok trok rumoh meutamah hék deuh. I teungoh cok uroe inoe ka le rumoh manyang, bak lôn jak keunoe dah nyan ka le rumoh manyang. Teuta u yuk moh, teuta hék peurumoh deuh, tapike peue pocong. Nyang ku. Tang nyoe meunan. Ikinong ngon daster, daster kamoe peuek-peuek lagèe ikab lé asèe. Allah ya Karim. Nyang keudua, peurumoh nyang gèt, nyang keulhèe nyang geusuon. Hanjeuet jak saho meuhana geupeungon lé mahram lah inti jih. Buka woe lom bak that mak meutuwah. Nyang keupeuet geupeugah lé Saidina Ali hai tem saleh, "War riya fil amal." Toh riya, peudeuh-peudeuh amalan bak gob. Na jak nyoe ka taraweh meunan mu, nyang ka meulai malam phon taraweh, sare update status. Foto. "Alhamdulillah, malam ini kami taraweh di Masjid Teungku Pucok Krueng." Igob kai rukuk, ijih matai foto, pajan seumayang. Kampung, ria nyoe até mak, kon bak peugah, ria bak até. Na ureuëng geujok seudeukah u meuseujid 10 juta, geutuléh hamba Allah. Alasan, hana geubri tuléh nan droe, pakon takot ria. Ria kon bak tuléh nan bak até. Seudeukah dari Teungku Miswar dari Lampoh Lada 10 juta, meubeureumeun dan. Biasa mantong hana ria. Tuléh hamba Allah. Masjid Teungku Pucok Krueng. Seudeukah dari gampông Lampoh Lada 10 juta dari hamba Allah. Deuet lam até, nyata droe ku. Ria. Walaupun tuléh hamba Allah. Kampung, ria berbicara ha. Nyang keulimong saboh teuk hai tem saleh, wal i'jabu fir ra'yi. Ujub pada diri sendiri. Kiban makna ujub? Hireuen droe keudroe. Takalon gob tabandeng ngon droe, lôn hék kujak u glé, asé kuwak beuet. Ijih asé jak, hireuen droe keudroe. Pakon lôn ék, pakon jih han ék. Ilôn gasien 50 kubi, ijih kaya 20 ibi. Ya, ujub. Perkataan Saidina Ali lam kitab Nasaihul Ibad, limong macam penyebab hai tem saleh. Yang pertama, al-qanaah bil jahli, ridha dengan kebodohan. Yang kedua, wal hirsu ala dunya, gemar keu donya. Yang keulhèe, wasyuhhu bil fadli, kikir. Yang keupeuet, riya fil amal, riya. Yang keulimong, wal i'jabu fir ra'yi, ujub pada diri sendiri. Nyoe mak limong boh penyebab hai tem saleh. Saboh treuk sifeuet lôn peugah nyang paleng brôk, sifeuet hasud. Al-hasadu ya'kulul hasanu kama ta'kulun naru hatab. Hasud ipajoh keubaikan lagèe apui ipajoh kayèe tho. Neuibadat na, neumeuratéb na, neubeuzikir na. Neuklik jeuet neuzikir. Sa'altuka ya Ghaffar, afwan wa taubatan, wa bil qahri ya Qahhar, khudz man tahayyala. Klik lom. Ié mata tujoh, tujoh, klik. Tapi lam até peunyakét hasud, han tamong syeuruga. Rajulun fi qalbi hasadun la yadkhulul jannah. Ureuëng nyang na lam até sifeuet hasud, han tamong syeuruga. Oh, taeu nikmat gob mak sakét teuh. Ureuëng sampéng rumoh bloe keulokas, barô ipuwoe keulokas gohlom iculok cok, tanyoe sijuek teuh. Gob bloe moto, tanyoe seutrok. Pakon han teuuet neubu, han teuuet, kuteungku imum Honda barô, han teuuet bu gobnyan. Nyoe teungku ka Xpander, neupreh tho keu Fortuner meuseue. Nyoe hana lôn gampông dua uroe, mi nyoe singoh beuet tanyoe tatunda. Minggu keue tabeuet, ho teungku jak, lôn jak u Jakarta. Peue buet teungku? Dak cok moto barô, moto Fortuner. Teuglang lagèe dho nafah aju. Teuthak aju. Nyang ma aba-aba meusaboh nyang empah geubloe, aba aju. Nyan geuwoe teungku Jakarta maté rumoh sakét. Geubeudôh teungku geujak rumoh sakét, geupeudong moto, moto barô geuba rumoh sakét. Geupeudong timang bak ulèe kama rumoh sakét lom. Tamong dalam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Peue sakét na cupo?" "Hana, ipeugah dokto jantong." Ureuëng brôk akai jantong keunong. Ureuëng brôk akai jantong keunong. Nyang keuh, nyang geupeugah aju, nyang keuh lôn jak u Jakarta, lôn acok moto. Nyan watèe geupeugah jadeh acok moto, kana garéh tupat-tupat nyan rab tupat. Rab tupat garéh. Sehingga geuceurita teuk, "Alhamdulillah, ka trok lôn po moto teungku, jih pat lôn peudong." Pat geubuka jendela. Kana bak ulèe kama ureuëng sakét kana jendela. Geubuka jendela, pat moto lôn peudong nyang putéh raya nyan. Nyang toh, nyang putéh nyan. Lé geujeungeuk keunan geubuta ulèe, neunggai aju. Akai brôk that. Nyang keujeuet lam gampông takalon ureuëng sakét meuphè-phè, taba rumoh sakét, ta-opname. 20 malam opname, abéh impus ka padub ploh boh, taronsen 10 goe ronsen, hana deuh peunyakét. Ikheun lé dokto, "Ibu, bawa pulang aja suami ibu ka sakét." "Sakét?" "Hana." Barô puléh, cok ba keudéh Kuta Krueng, ataupun ba bak-bak dayah, paleng ubit dosis kitab lapan, pertengahan Sirus Salikin, meuhan Ihya Ulumuddin. Meunyoe Ihya Ulumuddin, insya Allah, taindram kitab, taboh saka, tacawoe, ié nyan tapeujép sigoe 10 goe peujép, puléh keudroe. Até brôk that. Ureuëng brôk até teungku han teumbon. Teudit teumbon. Nyoe kon nyang pijuet-pijuet brôk até, kon si bak lampôh meunan. Pijuet rot. mata lhok rusok lam, pruet ijo tasut luweue, leubo-leubo itam. Akai leupah brok, meutre akai. Ya inong-inong pih lagèe nyan, teu gob jak ngeulakoe droe, aneuk droe kan pép-pép. Leumah cah. Antang tanyoe tok na lakoe, ah. Keu bulan droe pih talakoe. Keujeuet nyan mak meutuwah, neujak beuet na deungon umi, mulai malam nyoe beusayang neukeuibadah, neujak beuet neutem, neumeuzikir keutem, bèk na peunyakét hasut. Watèe isaloh lé até keuneuk kheun keu nikmat gob, hasut, piôh hasut, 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 bèk beudôh-beudôh lé. Na deungoe mak, kanapa kon ureueng hasut lagèe ibarat ureueng bloe breueh saboh sak meureudu. Saboh sak 50 kilo, luhung, ruhung, ubé aneuk jaroe lôn nyang trok keunoe, breueh peumpang soh. Ah, nyang keu meunan, taibadat na, tajak beuet na, sirul mubtadin lom. Ah, tamong sirul mubtadin, na samadiyah, tamong syeuruga. Meunyoe nyan, nyan model peunoh syeuruga, neuraka pajoh. Nyan samadiyah bak sirul mubtadin ibarat moto rhot lam blang. Rhot moto labi-labi, tarék lé moto dam. Itarék lé moto tronton. Na soe tarék, nyang rhot labi-labi, itarék tronton. Nyoe balek, itu ka labi-labi rhot tronton rhot. Itarék labi-labi, tarék labi-labi. Ha, nè, tarék. Buet i donya teunak gob, kheun keu gob, silaturahmi putôh, seumayang meutupèh tan, lôn tamong syeuruga, sirul mubtadin, ya, lé asèe jak. Nyan cok ka teubiet sikrek. Ka meunoe kubeutheun-beutheun, kubeutheun-beutheun. Ah, nam phom, nyan peunutôp abang katanya nah. Habéh nyang lé. Mudah-mudahan mi na manfaat keu lôn dan keu geutanyoe bandum. Umi, kesimpulan, berbicara Isra Mi'raj, dikala na ureueng peugah bahwa Nabi hana mungken geu-Isra Mi'raj geumeulumpoe, tatulak dengan kalimat bak ayat na bi abdihi, kalimat abdi ada ruh, ada jasad. Meunyoe peugah Nabi hana mungken geu-Isra Mi'raj kok cepat that-that, tatulak dengan kalimat asra. Karena asra nyang kalimat mutaaddi, Nabi kon geujak keudroe, tapi geuba lé Allah. Contoh, sidom han mungken ijak u Meureudu teungoh jeuem pé-pé beuracan, tapi gara-gara sidom nyan meukumat bak kéh tanyoe, taba lé geutanyoe keudeh u Meureudu, siteungoh jeuem trok i ruang baksot. Soe ba sidom? Geutanyoe. Tanyoe nyang ba sidom kalimat asra. Sidom ka ijak keudroe, taba lé geutanyoe. Nyang meunan contoh. Kemudian, ibadat han geutueng lé Allah tanpa ilmu agama, peureulée beuet. Ingat, tapuwoe akhirat, seudeukah jariah, ilmu manfaat, doa anak nyang limong macam hai tem saleh. Hana tajak beuet, bulo keu donya, kriet, ria, dan ujub, nyoe penyebab hai tem saleh. Amin, amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك التوبة ودوامها ونعوذ بك من المعصية وأسبابها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولشيخنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمتعلمنا ولمن له حق علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم اختم آجالنا وآجال أهلنا وآجال أهل بيتنا وآجال والدينا يا الله بكلمة التوحيد لا إله إلا الله. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك وعلى طلب علمك وعلى معرفتك يا رب العالمين. اللهم علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، وفهمنا ما لم نفهم، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل توبتنا يا الله توبة مقبولة، ولا تجعل توبتنا يا الله توبة مردودة. اللهم اجعل توبتنا يا الله توبة نصوحا، ولا تجعل توبتنا يا الله توبة مردودة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Umi, leubeh kureueng poh 9.30 lah meunoe, kureueng bacut poh 11.30 kureueng 15 minét, leubeh kureueng, kureueng leubeh 2 jeuem, bahasa gasa, 10 jaroe lôn lakée meuáh, ka neupeumeuáh. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.